สวัสดีครับผมบิ๊กครับ and I am a Gen Xer สวัสดีครับผมวีครับ and I'm a Gen Zer and you're listening to Candy XZ on this episode of Candy Podcast พี่บิ๊กแก่เกินไปที่จะใช้แสแลงพวกนี้ไหมครับ Are you saying that I'm old? Of course not I'm sure bruh ไม่ค่อยได้จริงด้วยวะสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีคลิปอยากจะให้ทุกคนดูนะไม่ทราบทุกคนเคยเห็นยัง Recently, I did hear about a new translation out called the Gen Z Bible. Check this out. Mary was a pick-me girl for God and was simping for him in prayer when the angel Gabriel appeared to her and said, "Ayo, you're a real one and the top G is feeling you." But she thought his compliment was sus and gave him the side eye. So he said, "Baby girl, chill. God sent me to tell you you've passed his vibe check. And low-key, he wants you to have the main character. You name him Jesus, and they will all say, he's him." She said, "How can this be since I promised him my body count will always be 0? Respectfully. He said, "This ain't about cuffing season, for the Holy Spirit will live rent-free in you, and your boy Jesus will be a divine bro. Besides, your cousin Elizabeth is with child, she who is already older than a boomer and whose husband is way past beekeeping age." So Mary said, "Bet." Gabriel left her on red and she let the Holy Spirit cook. ผมอยากจะบอกว่าผมชอบคลิปนี้มากเลยนะครับเพราะว่ามันแบบตอนแรกผมดูกับเพื่อนๆแล้วแบบขำมากขำอยากจะตายเลยเพราะแบบเราก็ realize ว่าผมว่าการที่ Gen Z อย่างพวกเราแบบสร้าง slang ขึ้นมาใหม่ๆโดยเฉพาะใน TikTok อะไรแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่ controversial อยู่บางคนก็คิดว่าก็เจ๋งดีภาษามัน flexible ก็ปล่อยให้คนมันคิดค้นคำใหม่ๆแต่บางคนก็คิดว่าภาษาอังกฤษมันมีคำเยอะมากมายแล้วจะคิดคำฟุ่มเฟือยขึ้นมาทำไมผมอยากทราบว่าพี่คิดยังไงเวลาที่พี่เจอไอ้พวกคำอะไรแบบนี้ Well, I think first of all, if we go back to the video, the reason why it's so funny is because it's so unexpected, right? Yeah, because Bible is like million years ago. Right. I don't even know how long has it been. thousands. Many thousands. ก็คือมันเป็นบริบทที่เก่ามาก but when you apply all these like Gen Z slangs into it, it's like what the but it kind of works. And well, to tell you the truth, I understand it better. Right? If it's like spoken in like reading word by word from the Bible itself, it might confuse me even more. Right? But listening to this guy talk using Gen Z slangs, yeah, I think I understand kind of most of it. Yeah, like my favorite part is like, oh yeah, and Jesus is like he's him. Like, do you know what him means? Like being him. Yeah, it's like you're the shit, you know. Yeah. He's him. Like, is it the play on the word like him, HYM? Oh, not even. Oh, not even. That's right? just the slang that like we use every day, which is like, like okay, for example, like if a friend is really cocky, but like, oh, you think you're him? Like you're not him. Something like that. So you're like that great, great guy. Him is like the guy. Okay. So like you say like I'm him. Yeah, right. So they're like I think you've talked about it in one of our shows. And it's like God said Jesus and says he's him. Yeah. เพราะฉะนั้นวันนี้เลยอยากจะชวนคุยเรื่อง slang ใช่ไหมก็เป็นไอเดียที่ดีครับเพราะว่าเอาจริงผม Gen X ครับซึ่งเราก็จะมี slang ในแบบของ Gen X Right. ซึ่งเอาจริงทุกวันนี้ไม่ค่อย Such as I don't know man I mean What were the slangs back then? Okay, I can think of one word. Jab. Have you heard of it? Something like that. Yeah. You have heard of it? Yeah, of course. Jab is แต่ว่า cool. มันก็ไม่ใช่ขนาดที่ผมเด็กขนาดนั้นแต่ว่ามันเหมือนตอนที่เป็นวัยรุ่นขึ้นมาก็บอกโอ้จาบว่าอะไรเงี้ยแต่ณจุดหนึ่งก็เริ่มรู้สึกว่าแบบจาบมันไม่จาบแล้วอะก็คือไม่ได้ so that word didn't make it แต่ว่าคำอย่างสมมติแบบ cool เงี้ยมันกลายเป็นคำที่แบบมันคลาสสิกไปแล้วแล้วก็ it still works these days right so maybe a word that something is cool is still okay but maybe a word that doesn't work is like hip did you guys use to say things are hip back then hip and happening like that Yeah. Nowadays, like I guess people don't really say like hip. It's not hip anymore to use the word hip. Yeah. But I think like a lot of people might think that I'm not a Gen Z. Like, what's the point of me knowing about these words, right? But I think like nowadays because of media and like
all of these TV shows, movies, they like to integrate like the spoken language, like of the present time. So I think that it's important for even if you're an adult or even if you're still like outside of the age where you might be using these slangs every day. I still think it's really cool to know these words, not only to know what they mean, but I think these words kind of give you like a glimpse of like the sentiment or like the attitude of the people of the time too, right? Like why are some of these words like even like big words? แต่จริงๆแล้วเราคำนี้ดีอ่ะเราก็พูดถึงเรื่องภาษาและคำอยู่เสมอแล้วก็หลายครั้งเราทำเอพิโซดเกี่ยวกับเรื่องของ slang อันนึงที่ผมพูดอยู่เสมอเลยก็คือว่าคุณไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ slang พวกนี้เพื่อใช้ก็ได้แต่อย่างน้อยคุณจะได้เข้าใจว่าเขาพูดอะไรIt's up to you if you want to use it or include those words into your vocabulary. Right. It's totally up to you. เพราะว่าหลายๆครั้งเวลาเราเห็นคนทำคอนเทนต์สมัยนี้ว่า stop saying this but say this instead แล้วเรามีความรู้สึกว่า but I can't see myself using those words because they're not me เป็นไม่ได้นะเพราะว่าไม่จำเป็นว่าคุณต้องพูดสแลงทุกคำที่คุณเรียนรู้ก็ได้เพราะว่ามันอาจจะไม่ reflect your personality and I think that's even more important not just you know what it means but you know if that word reflect your personality right and I think like another interesting thing is the fact that nowadays because of I would say like TikTok and Instagram mostly or probably YouTube too but TikTok and Instagram are constantly coming up with these new words because of the demographic of the people that use it are like all Gen Z. And I think the type of content that heavily dominates these social medias are American content, right? Like American teenagers, American influencers. So I feel like nowadays the widespread of slang is even more. You have international school kids in Thailand, in Asia, saying these very, very American slang. You know what I mean? Like, I see like international school kids walking around saying Riz and stuff. Like, I know for sure that there's no one in their life that told them those words. You know, they must have only seen these words from media, which comes from America and like. Slangs in different countries because I lived in New Zealand they had their own slang language like your universe UK has their own slang for sure คนไทยก็เหมือนกันเอาจริงผมไม่รู้สึกเลยว่ายุคนี้คนคิดค้นแสลงขึ้นมาพูดเยอะขึ้นเพราะเป็นเรื่องของยุคสมัยไม่สมัยก่อนก็คิดเยอะมากเรามีศัพท์กลุ่มศัพท์เฉพาะเรามีบอกว่าศัพท์กระเทยซึ่งยังคงเซิร์ฟรับใช้ความสนุกสนานทางภาษามาอย่างยาวนานซึ่งศัพท์กระเทยจำนวนมากน่าทึ่งมากว่าคิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วเราก็ทึ่งจนอดที่จะเอามาใช้ไม่ได้เพราะมันสนุกเหลือเกินมันโคตรสะท้อนมันโคตรบ่งบอกถึงสถานการณ์นั้นซึ่งถ้าไม่มีคนคิดคำนี้ขึ้นมาคือไม่รู้จะอธิบายเหตุการณ์นี้ว่ายังไงแล้วอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่านั่นคือประโยชน์ของการคิดค้นแสลงเหล่านี้ขึ้นมาแล้วมันก็ไม่เคยแผ่วเลยไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนเพียงแต่ว่ายุคนี้มันถูก made aware เพราะว่าคนเห็นบนโซเชียลมีเดียเราไม่ได้คิดแล้วใช้แค่ในกลุ่มเพื่อนbut we put it on YouTube we put it on TikTok right so for the world to see and please adopt these words because it's so much fun to use and of course like when you see a new word and you're like and you see the comments everybody's laughing you want to get in on the joke right you want to know what's going on you want to know what sus means like why is sus so funny why is everybody laughing at this word something like that Urban Dictionary that's one of my most favorite source of like the whole internet มันสนุกมากซึ่ง Urban Dictionary has been around for like ages right นั่นก็คือบอกว่าคนเราไม่เคยแผ่วในเรื่องการคิดค้นแสลงขึ้นมาใช้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าล่าสุดเราก็มักจะสนใจว่าบอก the latest slangs มีอะไรให้ใช้บ้างอะไรประมาณนั้นครับก็เลยเนี่ย so today I picked some like around 20-25 slangs that are really really popular like these past couple of years really and I wanted to like ask you if you've heard of these or like let's do like a little game like a little quiz see if your understanding of the word is like
you know right โอเค Yeah, you think? คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเล่นตามไปด้วยได้นะอยากรู้เหมือนกันแล้วคอมเมนต์ไปด้วยก็ได้ว่าเฮ้ยคำนี้เราก็ใช้หรือว่าคำนี้อีหยังวะก็สามารถจะบอกความในใจออกมาได้เดี๋ยวแบบผมพูดคำขึ้นมาแล้วก็ลองถามว่าพี่บิ๊กคิดว่ามันประมาณว่ายังไงแล้วเดี๋ยวผมบอกใช่ป่ะ Okay, so let's do Okay, it. ready? Yeah. So let's start with the first word. I already said this. This is a really funny word. The word is sus. Yeah, I know that word. Yeah. We've talked about that word on our show. So sus means suspicious. Yeah. กายทำอะไรสักอย่างที่แบบว่าใช่เหรอวะแม้แต่อีหยังวะก็สามารถจะ sus ได้หรือแบบมึงแปลกๆป่ะ Right. แบบ questionable or like something like untrustworthy. Right. Sus. You're acting sus. And do you actually know like where it originated from? Did I ever tell you before? Suspicious? Yeah. But like how who coined it? Like how it became super popular. Oh no. It's actually so stupid. Like, do you know the game Among Us? Yeah. It actually like popularized because of this stupid game Among Us, which like the game you just play as these like little space characters, and the thing is like you have to be on like a spaceship together and like do some tasks, but like one or two people are secretly like murderers, so they have to try to like kill everyone. But like at the end of the round, you have to like vote and try to discuss who do you think is the murderer. So it's kind of like the card games. Like, have you played like Werewolf, right? Like Mafia, something like that. Yeah. Right. So it's that kind of game. And for some reason during COVID, like this game was just so popular because people like had to stay at home. So a lot of streamers, a lot of gamers would like play this game together so that they can like argue and stuff. And basically like when you're like acting like you might have killed someone, like you say, oh, that's sus. Like he's acting sus. So that's literally how it came from. It just came from like a video game, and now the meaning has evolved so much that like nowadays people say it in terms of relationship, like oh, my man's been acting sus, my girl's been acting sus, like always like closing her phone, something like that. So you could say sus in like a relationship context. You could say sus in like a joking context. For example, if like my guy friend all of a sudden is like, guys, like I want to start like painting my nails pink, I'll be like, oh, you're sus. Like in that sense. Okay. So that could be sus like that. ประมาณว่ามึงแปลกๆแล้วป่ะเนี่ย Like something like that. So it could be sus It's like not that offensive. Yeah, I think. sus like black. Using among friends. Sus like black. Sus like in relationship. Sus like go suspicious like something's wrong. อย่างงี้ก็ได้ I think it's just like a really funny word that because it got popularized from like a video game about like secretly killing someone. I just think it's so funny and people know that context, so they every time that they use the word, it's like it has like a funny undertone. Just the word itself is so funny, like sus. แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราพบเสมอกับการที่แบบเจอ slang พวกนี้ก็คือว่าการย่นและย่อมันเพื่อให้มันพูดง่ายขึ้นอย่างเงี้ย suspicious. Exactly. It takes some energy to like say the whole word like 3 syllables, but sus it's a lot shorter. Right. Okay, let's move on to the next word. Yeah. And like this word I use way more than I realize that I do. But it's low key. Yeah. Like low key, high key. So somebody asked me actually like at school, they were like, oh, like จะอธิบายคำว่า low key เป็นภาษาไทยว่ายังไง and that made me think so hard. Like it's so hard. Yeah. What would you say? How would you explain low key? Low key ก็คือ not that obvious like จางๆประมาณนั้นแหละ Right. Like low key can mean so many things. Yeah. Right. It could mean like not that obvious. It can mean like นิดหน่อย too. For example, like oh, I'm low key hungry. ก็คือแบบยังไม่ได้หิวขนาดนั้น Not that hungry. Yeah, not that hungry. I'm low key hungry. Yeah. And you can practically use it with everything. Anything. Yeah. So I'm low key hot right now. Oh, I low key want to do this. Yeah. Oh, I should low key do that. Yeah. It's just like you can use it for anything. And high key would be the opposite. Right? Like, oh, I high key need to go right now. So that would be the opposite. Very much. Yeah. And but low key could also mean not obvious in the sense of like, oh, we got to keep this low key. Okay. That means like keep it a secret. Kind of a secret. Like for example, like maybe you just started like talking to someone, but that person doesn't want you to be super public about it. You say, oh, can you like keep it low key? Something like that. แบบ
จูไว้ก่อน ใช่ จู but in that sense you wouldn't say like oh let's make it high key like you that doesn't Yeah. work right Right. only low key works แต่ว่านั่นแหละผมว่าคำว่า low key อ่ะมันคือแบบนิดๆจางๆเหมือนที่พี่พูดเลยคือตรงนิดนึง จาง แล้วก็ใช้ได้กับทุก sentence ทุกสถานการณ์ ใช่ ก็คือ low key something low key นู่น low key นี่ ใช่ like do you like him I mean low key ก็คือ ก็ได้นะ ก็ชอบ ก็นิดนึงประมาณนั้น แต่เดี๋ยวนี้มันก็ใช้มากเลยแต่ว่าเวลาพี่ได้ยินอย่างนี้ใน sentence พี่ก็เข้าใจก็ เข้าใจเลย context เพราะว่า ใช่ไห มันไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้นแบบ low key แบบ low that would suggest like something that is not a lot yeah Right. so we kind of can guess Okay. Yeah. So like okay, so far like sus and low key. Like Yeah. let's start with sus. Do you like it? Do you think it's a of fun course word? yeah I love it And would you use it? of course Okay. Yeah. Okay, can you like imagine like a scenario where you would say like to one of us like sus? You know what? The thing is, it depends on the circumstance or the situation where I might use the word. But most of my English speaking is on our interview. So maybe I can't just say sus to every, like all the To a guests. guest? Yeah, but for certain guests, maybe I can use it. Like, that's sus. Yeah, it could make the conversation more fun. Right, Yeah, right. and more friendly. For sure. Yeah, especially if it's like age appropriate for like our guests. Yeah. And maybe like I could use that. And like low key, you could definitely say it with like guests too, but it's just like if they don't know what it means, they might not like understand where you're getting at. Yeah, right? but I think the context would suggest like you can guess. do you think not it's that, do you think it's like not a word that's hard to that hard to understand? understand. Okay, Yeah. for sure. Okay, so let's start with the next one. This one is big on TikTok too. It's just shook. Yeah. Shook, you know shook? Yeah. Shook is just like being shocked, Shocked. right? Yeah. Oh, that got me shook. That shook me up. But it's from shake, right? Like shaken is supposed to be like shaken. Yeah. Yeah, but shook. Just shook. It's Yeah. yon, like you said. Yeah. They like to make things Yeah, short. It's a lot more fun that way. So yeah, shook. You can definitely use it in like everyday situation. It's like I was shook Yeah. when I I'm heard that. shook. I'm Yeah. shook when I heard that. Something Yeah. like that. Okay, like shook. Could you see yourself saying that? Yeah, sure. I have used it. Yeah. What about you guys? ทุกคนใช้ไหมครับเนี่ยแบบ sus low key shook แบบเคยใช้ไหมแบบชอบไหม next one is extra. This one's pretty Extra, easy. yeah. Extra ก็คือเหมือนคำคนไทยก็คือเวอร์ ใช่ ก็คือทำ over the top. ทำเกินไปเวอร์ excessively dramatic. Exactly. Yeah. And like another word that people say that has the same meaning as extra is like doing too much. Doing too much. Exactly. So it's Okay. like, oh, stop being extra. Or you can say, stop doing too much. Or like if you It doesn't sound or look like a slang. but it's just like a phrase that's kind of like a slang. Yeah. เพราะว่าแบบ do too much แปลว่าอะไรทำมากเกินไปแต่มันก็คือเข้าใจมันหมายถึงแบบ ใช่ like for example like oh yeah like you have like a potluck with your friends everybody brings some food but then like one person has to bring like the most luxurious amazing and you're just like bro you're doing too much like it's similar to extra next one is definitely like a slang that everyone's heard is the word cap. Yeah. Okay, like cap that you're wearing. I said I think I said before like where it could have originated from. Do you remember? Yeah. The cup. Yeah. Like the undercover cop เขาเรียกว่าตำรวจนอกเครื่องแบบใช่ไหมครับ they like to เวลานอกเครื่องแบบเขาก็จะใส่แคปอยู่ดี เพราะว่าแบบอาจจะแบบบังผมด้วยอะไรแบบนี้แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับคำว่า cap ที่แปลว่าหมวกเหมือนที่พี่บิ๊กใส่เนี่ยก็คือแปลว่าการโกหก ปิดบังอะไรเอาไว้ ปิดบังอะไรบางอย่าง จริง ใช่ก็คือเหมือน lie นั่นแหละแต่ว่าไม่รู้ทำไมมันเป็นคำที่มันใช้แล้วมันสนุกกว่าการแค่พูดว่า lie right เหมือนผมรู้สึกว่าเวลาเราพูดว่า lie ที่แปลว่าโกหกมันจะมีความค่อนข้างแรงนะเหมือนคำว่าโกหก ใช่ แบบ bro did you just lie to me ใช่ like มันชี้หน้าไปนิดนึง ใช่แบบ don't lie to me อะไรมันฟังดูแบบจริงจังนะแล้วพอมันมีคำว่า cap ขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้มันมีความแบบเบาลงนิดนึงมีความสนุกแบบ stop capping are you capping อะไรแบบเนี้ย แต่ยังหมายความในเรื่องเดียว ก็ กั แค่ น หมายความว่าโกหกอยู่แค่มันเหมือนกับ soften makes I think it makes like you said like it makes the language more fun more casual right instead of being like bro like stop lying to me like, stop capping bro like it's like the tone itself is already so the different tone yeah right? that's the thing ก็ no cap ก็คือแบบ oh
for sure like true ก็คือ cap ก็คือโกหกนะครับ would you guys use that could you see yourself using that Sure. Not really. Really? Maybe I would say like for real or something like that, but no cap. No, I don't see myself using it as much. Yeah, compared to the previous words like slash or low key or shook or extra. Yeah, I would use extra more than other words that we have just mentioned. And no cap. I don't think so. Yeah, but I have nothing against right the for word sure for itself. sure Yeah. it's just kind of like saying like oh like I really mean it Yeah. you know like for example do you have like a show or something that you're watching right now that you like do you have like a example anything Right now, like a show on like yeah streaming. anything Wow, I can't think of it. oh Can't think of one. okay just say like let's say like oh community like you want to recommend community to your friend right? Just say, okay. yo community is the best channel like no cap that's just like the context you would I'm use serious. Yeah, like, I'm something like serious. that. Yeah. So like out of these four words, like you said, that Yeah. you could see yourself saying it, but why no cap? You think you might not use it? I don't know. I think it has to do with. Does it feel too slangy? But the question is why is it too slangy for me? I think it has to do with how I saw them used. Like maybe like from someone who's like super different from who I am, and I don't see myself saying the same thing. I see. That's it. Yeah, but it works for a lot of people, but maybe not for me. Yeah, it's just my preference. I That's it. understand. Yeah. Yeah. Wow, that's a cool way. Yeah. Like, what about you guys? Like, do you feel like, for example, like if a lot of these slangs come from like hip hop culture, right? So, so you might always see like rappers say it. Do you guys feel like, oh, I only see like rappers say it, like that's why I don't think I could ever say it, or do you feel like because I think like it even is like it even is like the other way in the sense that like nowadays there's a lot of videos of like little Asian kids running around yelling like American slang sounding like black people in America. So it's like, oh, like what do you guys think? Do you guys think that that's fun, just let them be like I didn't even think of the root of it, like okay, it's like the hip-hoppy slang, right? Yeah. But I didn't even know that. But now that you mentioned it, it was like, yeah, maybe it gives out those vibes that I see no connection with. For some reason, I don't even have like the concrete evidence of why, but it's just a feeling that maybe that's not coming out of my mouth. It doesn't look right for some reason. I don't know why. Yeah. And like speaking of like hip hop slangs, like next word, this one I don't know if you remember, but slime. Slime? Yeah. Do you remember slime? No, I've heard of it, but I'm not sure if I heard it used in a sentence as a slang. Yeah, what does it mean? So slime like means like friend. Oh, okay. And this is like this made me think of it because it's a very very like hip hop rooted song slang. Like it came from a rapper called Young Thug, and like if you listen to hip hop or like if you just genuinely know a little bit about hip hop culture, you will know the word slime because it's used so many times to refer to friends. In songs, right? In songs, right? So just things like that. Like do you guys see yourself using slime? Like, yo, what's up, my slime? Nuh-uh. That's what I'm No. saying. Like, but like for me, because I listen to hip hop music that says like my slime all the time, I'll be like, yo, what's up, my slime to my friends, like normally. Oh, you know what? I can think of a reason. If I see myself having to explain the meaning of the slang I use all the time, I wouldn't use it. Like slime, you cannot like make a connection to anything at all. Like who would know that means friends, right? So extra, I think I don't need to explain that. Or even like low key, I don't need to explain that. People can just kind of guess it. And we can just move on with our conversation. But if I use the word slime all of a sudden, of course people would like look at me like, what are you saying? What did you just say? And if I need to explain that would cut off the communication. Right, I think. right. Yeah. I feel you. And like, do you think that the type of English that you naturally feel like you want to use is the same type of English that you use for like your like featuring show that you have to? Do you feel like you have to like maybe
adjust your English depending on the guest Yeah, for sure. But I try to put a little bit of diversity of the language that I use. Otherwise, I would keep saying cool all the time, and that wouldn't look cool, right? It was like, is that all you know? แบบคลังคำศัพท์มีอยู่เท่านี้เลย Have you started saying fire cool แต่ fire of course I've used it but not in an interview but instead of saying like cool just like oh fire okay I'll start using it more now yeah I think I can that could be something coming out of my mouth like speaking of fire would feel so weird speaking of fire we've talked about it before like fire and cool right Yeah. it's like two opposite things like เย็นกับไฟ but they mean the same thing ใช่ แปลว่าเจ๋ง อย่างสมมติเจ๋งภาษาไทยก็ยัง survive จนถึงปัจจุบันนี้นะเจ๋งยังไม่รู้สึกว่ามีใครพูดคำว่าเจ๋งขึ้นมาว่าเรารู้สึกว่าเขาแบบ archaic หรือว่าอุ้ยมึงมาจากพศอะไร ก็แปลว่าเจ๋งก็คือ มันยัง work เป็น อยู่ เป็นแสลงเมื่อก่อน เจ๋ง เหรอ ว่ะใช่มันเจ๋งว่ะแต่จ้าบไม่รอด เจ๋งรอดเจ๋งรอดมาจนถึงทุกวันนี้เหมือนครูที่ยังรอดอยู่จนถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย I see ก็แปลว่าแหละ a lot of words nowadays ที่เราคิดว่าเป็น normal words เมื่อก่อนก็อาจจะเป็น and at one point rad rad yeah Have rad you heard that? yeah like radical It used to be rad like cool แต่ว่า rad ก็ไม่รอดสำหรับผมนะก็ไม่รอดแบบปัจจุบันนี้เปิดกันแล้ว rad มันให้อารมณ์แบบช่วงแบบ surfer ช่วงฮิปปี้ หรือแบบ rad far out far out อันนี้คือแบบ อันนี้ผมยังใช้อยู่ Really? no For it's real? it's very like New Zealand Australian Oh really? yeah far out dude เพราะว่าในความรู้สึกมันคือแบบมาจากแบบ 70 sitcom มากคือแบบว่า sitcom ยุค 70 บ้าง far out แบบฮิปปี้อะไรประมาณนั้นใช่ไหม yeah. Oh but still used a lot in for New sure Zealand New Zealand Australia culture ชอบมากคำนี้ far out far out dude แล้วต้องพูดเหมือนไฮหน่อยใช่หรือว่าเมาแบบ far out dude far out yeah you need an attitude to go with the slang for sure yeah far out ในที่นี้อันที่ถ้าหลายคนไม่ทราบนะครับมันอาจจะแปลว่าแบบโอ้แบบเวอร์หรือแบบโหสุดยอดมันคือประมาณสุดยอด แบบ far out มันใช้ได้หลายแบบมาก เพราะเราจะไม่สามารถนึกถึงคำนี้ถูกใช้ในบริบทของแบบ business แบบ that's far out มันไม่ใช่ไม่ใช่มัน wrong ใช่มันต้องแบบอารมณ์ประมาณนี้ high ซึ่ง เพื่อน ไอ้ far out นี่มันคือแบบเราก็แค่ได้ยินจากไอ้ slang far out เนี่ยเพราะความหมายของ far out จริงๆมันไม่ได้ควรจะแปลว่าแบบสุดยอดเลยนะมันมาจากไหนก็ไม่รู้ หลุดโลกนี่ไหมฮะ ประมาณนั้นน่ะ บ้าจัดเลย far บ้าไปแล้วหลุดโลก yeah that's exactly what it means yeah exactly so would you guys say like far out you know I wouldn't recommend don't say it just stick with cool yeah cool or fire alright next one อันนี้เป็นคำที่แบบผมว่ามันเป็นคำที่อธิบายยากนิดหนึ่งตรงที่แบบโอ้ยมันพอเข้าใจแล้วมันจะโคตรเข้าใจอารมณ์นี้เลยแต่แบบ initially the explanation might be a little bit hard which is salty salty yeah sure yeah I use it do you think you kind of get the feeling of like understand what being salty means it means bitter yeah basically yeah like being petty bitter yeah ซึ่งตลกนะบอกว่า2รสชาติที่ความหมายต่างกันเค็มกับขม ทำไมมัน แต่ก็อีกแล้วความหมายเหมือนกันก็คือแม่งทำตัวขมทำตัวแบบ sore loser ภาษาไทยคำอะไรที่ใกล้เคียงครับคำว่า salty ขี้แพ้เหรอมันเหมือนแบบทำตัวแบบสมมติพอมันแพ้แล้วมันทำตัวขมแพ้แล้วพานแบบชอบเก็บไปคิดเล็กคิดน้อยหรือแบบงอนแบบงอนขี้งอนขึ้นมาอย่างเงี้ยงอนไม่พูดไม่จาแสดงความไม่พอใจโดยที่แบบมันควรจะมีน้ำใจนักกีฬามากกว่านี้แต่ดันไม่เป็นอย่างนั้นเลยใช่โอ้คำนี้จะเจอบ่อยมากในกีฬาก็คือแบบอย่างเช่น อย่างเช่นตอนนั้นที่ปีที่แล้วมีข่าวใหญ่มากที่แบบนักเล่นเชสที่เก่งที่สุดในโลกแบบแมกนัสคาร์ลสันเขาแบบแพ้ใช่ไหมและแทนที่เขาจะแบบให้ respect opponent เขาก็พูดแบบ opponent เขาแบบแอบใส่อะไรเข้าไปในก้นเพื่อแบบ cheat อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ salty you know like this is a clear example of being salty like sore loser จริงๆ sore อัน loser นี้คือบอกว่าแบบแพ้แล้วผ่านประมาณนั้นใช่แต่ว่าก็ใช้ใน context อื่นก็ได้ที่แปลว่าแบบ
ใช้ใน relationship ก็ได้บางทีoh stop being salty being petty คิดเล็กคิดน้อยคิดเล็กคิดน้อย petty คือคิดเล็กคำนี้ดีมาก petty มันอาจจะหมายถึงแค่แบบ upset โดย in general context ได้ไหมใช่ได้ครับได้ใช่ได้เลยอย่างเช่นแบบyeah she's salty yeah she's salty right now หรือแบบเพื่อนชวนไปเที่ยว oh I can't bro I'm too salty right now like ก็คือแบบยังเศร้าอยู่แบบอะไรแบบเนี้ย upset แบบมีจิตใจไม่ปกติบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยครับผมก็นั่นแหละมันก็แต่ salty ดีนะใช่ใช่ salty อันนี้ทุกคนก็ควรจะทราบไว้ doesn't sound too slangy for me like sometimes like slangs really describe such a nice like feeling or something that you know is like other words can't like salty I think it's so specific แค่คิดถึงภาษาไทยใช้รสชาติเพื่อบรรยายคนเปรี้ยวอย่างเงี้ยจริงbut it totally makes sense to use like flavor word to describe personality or behavior right เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกถึงรสชาติหรือว่าความรู้สึกบางอย่างเหมือนกันอย่างเช่นไม่ต้องอธิบายให้ใครฟังเลยว่าแต่งตัวเปรี้ยวรู้สึกยังไงคนมันเข้าใจโดยธรรมชาติอยู่แล้วว่าเวลาเรากินของเปรี้ยวเรารู้สึกยังไงเวลาเราเห็นคนแต่งตัวเปรี้ยวมากเราก็ถูกป่ะมันคือแบบว่า practically the same feeling that can be created in your like associated mouth with you can almost taste it like โหเปรี้ยวนะเปรี้ยวเข็ดฟันอะประมาณนี้แล้วกลายเป็นว่าคนแบบคนขี้แพ้คนโซลูเซอร์ทั้งเค็มแล้วก็ขมเป็นรสชาติแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือแบบสมมติบอกว่าโหทำตัวหวานจังไม่ต้องอธิบายถูกป่ะเข้าใจทันทีหรือว่าแบบโหเผ็ดมากเงี้ยเผ็ดมากแซ่บมากแซ่บมากมันรู้ทันทีแบบโอ้แต่งตัวเผ็ดมากอย่างเงี้ยมันเก็ตเลยดีนะการใช้แบบรสชาติในการอธิบายแต่ว่านั่นแหละแบบ tricky part ก็คือบางทีใช้เนี่ยเปรี้ยวกับขมในบริบทเดียวกันก็ได้นะทุกคนใช้ไหมครับ salty มันความจริงมันใช้ได้หลายสถานการณ์มากเลยนะแบบไม่พอใจอะไรว่า I'm still salty about that อะไรแบบเนี้ยได้เลยเหมือนกับเรายังรู้สึกแบบโกรธ resent I still resent that right resent หรือแบบ unresolved feelings อะไรประมาณนี้next one อันนี้ผมก็ใช้บ่อยมากคือคำว่า bet ใช่ you bet นี่หรอใช่ก็แค่นั้นเลยแต่แค่เหมือนกับทำไมเราถึงไม่ใช้คำว่าโอเคคือหรือว่าเราแค่เบื่อการใช้คำว่าโอเคหรือเปล่าดังนั้นแบบสมัยนี้เราถึงต้องหาคำอื่นๆมาแทนที่อย่างเช่น bet ในที่นี้ครับก็คือเหมือนที่พี่บอกคือมาจาก you bet ก็คือได้เลย cool โอเค sure ผมว่าความเบื่อมีผลอย่างยิ่งต่อการสร้างคำของมนุษย์นะเพราะว่าเราไม่อยากจะ keep saying the same things เราต้องการสื่อสารรสชาติที่มันแตกต่างกันไปเราอยากจะให้ทุกการพูดคุยของเรามันมีความตื่นเต้นความสดใหม่เราเลยต้องสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาเพื่อให้เราสนุกกับการสื่อสารกันเนี่ยแต่คำว่า bet เนี่ยผมชอบมากเลยทุกคนผมว่ามันเป็นคำที่แบบตอบกลับแล้วมันสนุกสมมติแบบเพื่อนบอกด้วยเสียงใช่เนอะสมมติผมบอกสมมติพี่บิ๊กตอบคำว่า bet นะผมบอกพี่บิ๊กyou wanna go grab food later yeah bet yeah ก็ bet yeah it sounds so good like เหมือนแบบมันมีอะไรที่เหมือนกันกับคำที่วีชอบกว่านั้นนี่คือ no cap นะ no แบบ is it how it sounds like cap bet I think so like มันมีความแบบ bet cap เขาเรียกว่าคำอะไรวะคำแบบครับนั่นสิ snappy like snappy maybe like bet like okay snap ผมว่ามันก็สมมุติเทียบกับคำว่า sure sure มันไม่ค่อย satisfying to say bet เทียบกับ bet ลองไหมทุกคนลองพูดตามนะ sure which means the same thing right ใช่ sure bet yeah เห็นด้วยกับผมไหมว่ามันมีความอะไรบางอย่างใช่เจ๋งดีนี่แหละ bet กันนะครับโดยเฉพาะไปใช้กันอันนี้ใช้แล้วไม่มีความประหลาดแน่นอนไม่ว่าคุณจะเป็นเจนไหนผมว่านะเพราะบางคำในที่เนี้ยมันอาจจะมีความประหลาดถ้าคุณแบบเป็นอีกเจนหนึ่งแล้วมาใช้สมมุติพูดง่ายเจน X อย่างเราไปใช้คำว่า no cap สำหรับผมอาจจะรู้สึกแบบฮิปฮอปไปว่ะแต่ว่าสมมติเกิด bet เพราะว่ามันมีคำว่า you bet ที่เขาใช้กันอยู่แล้วแล้วอันนี้มันแค่เล็มออกมันเป็น new version of that ถูกต้องครับลองดูลองไปใช้ดูลองเลยก็แบบใครตอบอะไรมาก็ bet ลองดูครับสนุก
All right, next one. I think this is like a phenomenon that like people my age are obsessed with, and that's the term glow up. Oh, I do like this. Yeah? Yeah. Okay. Because you can see the picture in your head. Like they are glowing up. So improving in a much better way. Right. And I don't necessarily know for sure where the origin is from, but like when I hear this word, I just imagine, being a kid, I grew up watching like Barbie movies and like Disney princess movies. And they'll always have like the scene at the end of the movie where they're like twirling around and then like transformation into like a new dress. So maybe that's where like the glow up comes from. I think right? the first time I heard the word glow up being used is with Neville Longbottom from Harry Potter? Because he actually He's hot now. like glow up. Yeah, he used to be this super nerdy, super Right. yeah, but at one point he like improved his image and himself into a much better version of sure. what he used to be. So glow up. Yeah. Yeah, I think for sure that nowadays people are really familiar with this term because like celebrity glow ups, and like on TikTok. And let's face it would make a great content that everybody likes. I mean, It's like a feel-good transformation like or a feel-good story. like a makeover. I think makeover is like a like all-time favorite kind of content. True. People want to see like drastic. Do you know the show Queer Eye? Yeah. I love that show. Yeah. And it's just about like making people over. ใช่ แล้วคนอยากรู้ว่า before กับ after มันต่างกันขนาดไหน คนชอบมาก ไม่ว่าจะเป็นรายการศัลยกรรมอะไรเงี้ย Let Me In อะไรเงี้ยบอกว่าก่อนศัลยกรรมหลังศัลยกรรม คนชอบอะไรที่มันเป็นการแบบเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิง so มันก็คือแบบ makeover เนอะ Right. เปลี่ยนแปลงเงี้ย Now that I think about it, like one of the most popular like Thai movies, like สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก the whole movie is about like glowing up. จริงแล้วคนชอบไอเดียนั้น because maybe they can see themselves in that kind of situation. Maybe I can change for a much better myself. version? Yeah. Yeah. Okay. So yeah, people are really obsessed with glow up and like there's a trend on TikTok, especially like millennials. I think millennials are low key like more into this trend because millennials are around like late 20s 30s, so a lot of them have like high school yearbook photos. So they can like actually see like 10-year difference. And people my age, if we do that, it's like we're gonna look the exact same because You can't see that much difference. Right, but it's like a big trend among like millennials or like people in their mid to late 20s to like show their glow up. So yeah, so not every slang is like specifically used by Gen Z, right? Like it could be more relatable to like to other people too. ใช่คำนี้ดีเวอร์ชันนี้เป็นแบบ XZ ก็จริงแต่ว่าเราก็ยังนึกถึง Gen Y อยู่เสมอนะ ถ้าเกิดคุณเป็น Gen Y คุณอยู่ระหว่างเรานะแล้วคุณก็ you're always with us so share whatever experience that you might have. Yeah, and we have Gen Ys on our team too. So Yeah, sure, yeah. All right, next one. I really love this word. But of course because it's like really big in sports, but GOAT. GOAT. I just learned about this word like not so long time ago. Like, Was it from the probably last year. From the Messi news maybe? I don't even know, but yeah, people keep saying it on like TikTok videos or IG reels, and it was like โกดอะไรวะ โกดอะไรแพะเหรอ I think it was really trending last year because like Lionel Messi getting the Ballon d'Or after like winning the World Cup again, right? So GOAT ก็คือ GOAT แพะนะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็น acronym หรือว่าภาษาไทยเรียกว่ามีปะคำย่อแหละใช่ ก็คือ GOAT นะครับย่อมาจาก greatest of all time ก็คือแบบเทพที่สุดตลอดกาล มันคือเทพ เทพที่สุดตลอดกาลดีที่สุดตลอดกาลสุดยอดที่ แล้ว สุ บ ด อกว่าวิธีการใช้ก็ he's the goat she's the goat มันรู้สึกว่ามันน่ารักดี ใช่ แบบเฮ้ยน่ารักและมีความหมายที่ดีในเวลาเดียวกัน ก็เลยรู้สึกแบบชอบ ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับคำว่า greatest of all time GOAT เนี่ยก็คือเอามาใช้ describe อะไรก็ได้ที่ดีๆแบบสมมติพ่อทำอะไรให้แบบน่ารักthanks dad you're the goat อะไรแบบนี้แบบ my dad's the goat หรือว่าสามารถทำเปลี่ยนให้มันเป็น adjective ได้จะเป็น form ว่า goated
oh like oh you're goated เติม ed ใช่ he's goated wow cool ใช่ that is so ใช่ cool this is why I enjoy like languages so much yeah like the flexibility yeah the super like creativity fluid. yeah ใช่ you can go anywhere you can go wrong with it yeah อย่างเช่นแบบอยากจะบอกเพื่อนว่าโอ้แบบ professor คนนี้ดีมากโอ้ this professor so nice like oh he's goatedหรือ he's the goat อะไรแบบเนี้ยดีนะก็คือแค่แทนเขาว่า he's the best เนอะ he's goated he's the goat มันฟังดูเท่ และสนุกดี และสนุก ใช่ เพราะว่าไอ้คำว่า goat เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากในกีฬาโดยเฉพาะแบบพวกแฟนกีฬามากๆไม่ว่าจะกีฬาอะไรก็ตามมันจะชอบมีคนแบบดีเบตอยู่แล้วใครเป็น goat ของกีฬานั้นนะโรนัลโดเมสซี่ไมเคิลจอร์แดนเลบรอนเจมส์อะไรแล้วมันก็ออกมาสู่วงการอื่นแบบ Taylor Swift ก็เป็น goat Rihanna ก็เป็น goat คำพวกนี้เริ่มจากวงการกีฬาเริ่มจากการ compare นักกีฬาจนตอนนี้มันแบบสามารถ relate กับ context อะไรก็ได้ goat ศิลปิน goat อะไรก็ได้ก็คือคำเจ๋งๆหรืออย่างที่วีเพิ่งยกตัวอย่างไปก็คือพ่อเราก็เป็นโกรธได้นะถ้ารู้สึกแบบโอ้พ่อแบบคนดีที่สุดในโลกเลยภาษาไทยก็พูด Anyone คน can be ดี goat ที่สุดในโลกเลยคือแบบจริงหรือเปล่าวะคุณเปรียบเทียบกับคนอีกแบบ 6,000 ล้านคนเหรอ Right ไม่จำเป็นไงแต่ว่า that conveys what we want to say right and that's so cool right because if you say like oh you แบบดีที่สุดในโลกเลยมันก็ฟังดูยังไงนะแต่ความหมายเดียวกันกลายเป็น oh you're goated มันก็มันมีอะไรบางอย่างลงไปถามทุกคนดีกว่าเขาว่าโกดเนี่ยเรารู้สึกว่ามันประหลาดสำหรับเราไหมหรือว่าคุณเริ่มคุ้นเคยแล้วคุณเคยได้ยินมากน้อยแค่ไหนอยากรู้เหมือนกันเพราะผมก็อย่างที่บอกเพิ่งรู้จักปีที่แล้วเองใช่เพราะคำพวกนี้ผมเห็นมันจนบ่อยๆจนมันแบบชินไปแล้วนะผมก็ต้องนึกว่าตอนแรกๆที่เจอมันก็มีความแปลกๆอยู่เหมือนกันก็ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าคำทั้งหมดเนี่ยมันแปลกๆมาเลยก็ลองพิมพ์มาบอกดูนะครับแต่ผมเชื่อว่าแบบถ้าสมมุติว่าไถ TikTok หรือว่าก็พวกคอนเทนต์ที่มันแบบแมสก็น่าจะเห็นพวกนี้อยู่อาจจะเข้าใจคอนเท็กซ์มากขึ้นแล้วมันก็จะไม่ค่อยแปลกขนาดนั้นนะ alright next one let's see tea people love this word tea tea as in something you spill แบบ spill the tea ใช่ไหมใช่so what do you think tea means so gossip secret information about something right so tea basically just means like information nowadays okay. เพราะแบบเมื่อก่อนก็คือเริ่มมาจากคำว่า gossip gossip หรือแบบ secret details private information แต่เดี๋ยวนี้ก็ spill the tea ก็คือแค่บอกว่า just tell me about it ก็คือแบบ just give me the information ก็คือข้อมูลเลยคำหนึ่งที่หลายคนใช้แบบผู้ชายใช้เพราะผู้ชายไม่ค่อยใช้คำว่า tea มันจะผู้หญิงใช้มากกว่าผู้ชายแบบผมชอบใช้คำว่า deeds what deeds หรือว่ามาจากคำว่าอะไร DEETS หรือว่ามันย่นมาจากคำว่าอะไรมันเป็น acronym เหมือนกันเหรอไม่ใช่ acronym ครับแต่เป็นคำย่น okay give me the deeds I guess details พี่ดิวเก่งมากdetail จริงด้วย give me the deeds ใช่ผู้ชายจะใช้ deeds เฮ้ยเราควรทำแบบคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องแบบคำย่นนะเพราะมันเยอะมากเพราะรู้สึกว่าแบบเนี้ยอย่างพวกบอกว่า deeds หรือว่าอะไรวะsass อะไรพวกเนี้ยซึ่งอันนึงที่ผมรู้สึกว่าผมชอบแล้วผมใช้บ่อยคือ enthuse แบบ bro I'm so enthused yeah could you look less enthused ทำหน้าขี้เกียจพูด enthusiastic ใช่ enthusiastic อะไรอย่างเงี้ยคือมันดีมากเลยนะเพราะว่ามันก็คือสิ่งที่แบบเราภาษาไหนผมเชื่อว่าก็มีเหมือนกันก็ใช่ deeds detail ใช่ details ก็คือแบบผู้หญิงก็จะแบบ oh spill the tea sis ผู้ชายบอก oh come on bro give me the deets อะไรเงี้ยลองเอาไปใช้ให้เหมาะสมกับฟีลของคุณได้เราไม่ได้บอกว่าผู้ชายห้ามพูดทีและผู้หญิงห้ามพูดดีนะแต่ว่าอินเนอร์ของคุณเป็นยังไงหรือสถานการณ์นั้นผู้ชายปกติดีบางสถานการณ์ บางทีมันก็ต้องทีบางทีมันก็ต้องทีเมาส์มาสิเรื่องอะไรประมาณนี้ใช่มีแบบถ้าทีก็จะเป็นเรื่องแบบเมาส์มอยหน่อยความเมาส์มอยใช่ครับใช่แล้วแต่อินเนอร์เลยครับแล้วแต่ personality ของทุกคนใช่ so T deeds อีกคำหนึ่งคำนี้อาจจะดูงงๆมาทำไมคำว่า bad okay do you know what I'm going where I'm going with this like what do you think I mean by this like bad meaning good yeahในโซเชียลมีเดียแทบทุกอย่างเลยคำว่า bad แปลว่าดีครับมักจะใช้to like describe someone oh she's so bad oh he's so bad she's a baddie he's a baddie ก็คือคำว่า bad ที่แปลว่าไม่ดีนะครับไม่รู้ทำไมเวลาเราพูดถึงคน
oh they're bad คำว่า bad แปลว่า great like in a way like not just cute but ถ้าเกิดว่า bad เนี่ยมันจะออกแนวแบบ sexy so hot มันจะออกแนว hot มากกว่า oh she's so bad มันจะแบบมันจะไม่เหมือน she's so cute she's so pretty มันจะคล้ายๆกับ she's so hot แต่จริงๆเราเคยได้ยินอะไรแบบนี้มาบ่อยเหมือนกันนะการที่แบบว่าพลิกความหมายของคำให้มันหมายความอีกอย่างเลยเหมือนแบบ wicked เนี่ย wicked it used to means like bad right terrible, like wicked terrible but it could be meaning cool also like that's so wicked ใช่ หรือว่าอย่างสมมุติแบบ sick that confuses me a whole lot exactly used to confuses me a whole lot เพราะว่า sick ปัจจุบันนี้ก็แปลว่า cool แล้วแปลว่าดี sick แต่ sick ถ้าสมมุติเกิดไม่มีบริบทอะไรเลยเราจะรู้สึกว่าไอเนี่ยป่วยแบบจิตป่วยพฤติกรรมป่วยเป็นโรคจิตบางอย่างแต่จริงๆthat's sick ก็คือแบบ that's so cool awesome that's like, yeah. awesome ใช่ก็นี่แหละครับก็หลายคนอาจจะงงสมมติแบบไปเห็นแบบ TikTok แบบผู้ชายผู้หญิงหล่อๆแล้วทุกคนคอมเมนต์โอ้โห he's so bad she's so bad ทำไมทุกคนด่าเขาไม่ได้ด่านะคือเขาชมคำว่า bad เนี่ยผมก็ได้มาตั้งนานแล้วแต่คนชอบใช้ว่า oh you're so bad ทุกคนเคยเจอเขาว่า bad ถูกใช้ในบริบทแบบ hot และ sexy แบบนี้บ้างหรือเปล่าลองคอมเมนต์บอกมาดูครับผมต่อไปอันนี้ก็เป็น topic ที่น่าสนใจนะครับคือคำว่า woke woke เราเคยทำคอนเทนต์เรื่อง woke มาแล้วใช่ซึ่งก็คือ woke ใน woke มันสามารถตีความได้หลายแบบมากเลยนะแล้วถ้า woke ที่แบบที่ตอนนั้นพี่ทำแบบซีรีส์ woke อันนั้นก็คือ woke ในเชิงที่แบบตื่น aware ใช่ไหม aware ว่านี่คือปัญหาอาจจะเป็นปัญหาแบบยุคใหม่โลกยุคใหม่หน่อย ซึ่งเมื่อก่อนเขาไม่ตระหนักกันมากหรือว่ามันเคยเป็นปัญหาที่มันเล็กมากแต่ปัจจุบันนี้มันบัดลุกลามใหญ่โตแล้วถ้าเราไม่โวกเรื่องนี้เราก็แบบตกยุคตกสมัยแล้วก็กลายเป็นคนที่ไม่ทันโลกแล้วนะใช่ซึ่งคำว่า woke เนี่ยก็มันก็มาจากตรงนั้นนะครับก็คือแบบ to be aware of like current issues basically แต่ว่าเพราะว่าคำว่า woke ในหลายคนอาจจะเห็นว่ามันก็ค่อนข้างแบบดังมาตั้งนานแล้วนะแล้วคนมันก็แบบเอาคอนเซปต์ของความ woke ความที่เราเท่าทันปัญหาเนี่ยแล้วก็บางทีคนก็เลยไป associate กับเหมือนกับความ woke เป็นความแบบเรียกว่าไงดีเหมือนกับเป็นความแบบดัดจริตหรือเปล่ามันคือดัดจริตอะเก่งมากดิว yeah ใช่ exactly ใช่ ขอบคุณมากพี่ดิวใช่คือความ woke เนี่ยเพราะว่ามันคือความแบบเท่าทันปัญหาเนอะมันจะพอเรานึกถึงคนที่ woke มากๆเนี่ยเราจะนึกถึงไอเดียที่คนที่แบบอินกับอะไรมากๆอย่างเงี้ยมันจะมีความดัดจริตใช่ดังนั้นสมัยนี้คนใช้คำว่า woke ต้องดูดีๆใน context ว่าพูดถึง woke ว่าเป็นคน woke ที่แบบเท่าทันสถานการณ์แบบคอยติดตามจริงหรือมึงบอกว่า woke กระแสหรือ woke กระแสหรือ woke เพื่อให้ตัวเองดูดีแล้วกดคนอื่นอยู่หรือเปล่าใช่เลยบางคนแบบใช้ you're so woke เป็นแบบ sarcastic ประชดใช่เป็นประชดด้วยซ้ำyou think you're so woke อะไรแบบนี้ like ใช่ครับก็คือก็นั่นแหละก็คือหลายคำพวกนี้มันก็มีความหมายที่มันแบบ original มาแต่ว่าคือมันมีการเดินทางของมันมาแล้วใช่ context มันเปลี่ยนตามเวลานิดนึงอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากดีมากเลยที่เรายกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดถึงกันคือมันไม่ใช่แค่รู้ความหมายแสลงรู้การใช้แต่ต้องรู้ journey ของมันด้วยว่าตอนนี้คำนี้มันถูกพัฒนามาถึง stage ไหนแล้วมันเคยเป็นคำที่โอเคมากแต่ตอนนี้คนมันเริ่มแบบเหมือนคำว่า PC ที่เราเคยคุยกันเนาะคือแบบมันเคยเป็นไอเดียที่ดีแต่พอมันถูก abuse เยอะๆมันถูกแบบmisuse เยอะๆแล้วก็เอาไปใช้ attack คนเยอะๆมันเริ่มกลายเป็นคำที่เป็นดาบสองคมแล้วก็you have to really be careful when using those words for sure โอเคครับคำต่อไปเป็นคำที่อีกหนึ่งคำที่แบบใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยมากแล้วผมชอบคำนี้มากเลยคือคำว่า cringe ถ้าคำว่า cringe ภาษาไทยพี่คิดว่าจะอธิบายยังไงดีหยุยนะมันอาจจะมีคำที่มันดีกว่านี้นะแต่ว่านั่นคือความรู้สึกคือบอกว่ามันหยุยมันทนไม่ได้ it's like nails on a chalkboard you know it's like ทนฟังไม่ได้ทนดูไม่ได้เพราะว่ามันขนลุกมันทำให้เรารู้สึกอะไรบางอย่างอายเหมือนแบบอายย้อนหลังไปถึงอะไรสักอย่างหนึ่งสมมติถ้าเกิดเป็นตัวเราอย่างเงี้ยนะโอ้ยอายไปถึงตอนนั้นจังเลยหรือว่า cringe กับอายแทนคนที่ทำพฤติกรรมแบบนี้หรือพูดอะไรแบบนี้ second hand embarrassment หลายครั้งก็คือหลายครั้งก็คือ cringe ใช่อย่างเช่นแบบตอนนั้นผมอยากจะหาไอ้คำภาษาไทยที่ผมได้ยินมาคำว่าเบี่ยว
ผมอยากรู้ว่าคำว่าเบียวมันคืออะไรเพื่อนบางคนที่ college ก็พยายามอธิบายว่ามันก็คงคล้ายๆ cringe มั้งแบบ cringy หมายถึงแบบคนที่แบบทำตัวแบบเกินไปรู้สึกว่าตัวเองเทพเหลือเกินอะไรแบบนี้ฮะก็เป็นความรู้สึกที่เราทุกคนแบบ relate นะแต่พอมันมีคำนี้ขึ้นมาก็คำนี้ใช่เลย cringe เวลาเห็นใน TikTok คนแบบทำแบบอะไรพวกเนี้ยหยิ่มันคือความหยิ่นั่นแหละ but it's very I mean like subjective นะfor sure like anything that you think is cringy is like probably not cringy to a lot of people ใช่ใช่ right ดังนั้นมันก็คือความรู้สึกที่เราหยิ่แต่ว่าเราก็อย่าไป judge คนอื่นมากนะว่าเขาแบบ cringy อะไรแบบนี้นะแต่เรารู้สึกว่าท่ามกลางความแบบ subjective ของแต่ละคนก็มีสิ่งที่ cringe ไม่เหมือนกันนะมันอาจจะมีบางอย่างที่ทุกคนcringe ไปในทางคล้ายๆกันเช่นการย้อนกลับไปดูแฟชั่นของตัวเองเมื่อ20 ปีที่แล้ว หรือ10 ปีที่แล้ว even 5 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยมันอาจจะบอกโอ้กูทำอย่างนั้นลงไปได้ยังไงวะดูแล้วรู้สึกแบบขนลุกแล้วไม่อยากมองเพราะอายไปถึงตัวเองในเวลานั้นอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้มันเป็น cringe ในแบบที่ค่อนข้างจะcommon สำหรับหลายๆคนเหมือนกันอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ like anything that you find cringe might be like cool to someone yeah sure right? yeah like that's always the thing so you know that's the beautiful thing about the word แล้วก็ต่อไปคำนี้ผมก็ชอบคำว่า simp oh I love that word yeah you like that word I love that tell me what do you think about that so word simp basically from what I have researched it comes from simpleton okay simpleton ก็คือมันเป็นเหมือนความรู้สึกของคนที่แบบว่าสมมติเราซิมโอเวอร์ใครสักคนหนึ่งเนี่ยก็คือเรารักเขาเทิดทูนเขาไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเรายอมเป็นไอ้โง่เรายอมเป็นใครที่แบบไม่รู้เรื่องเลยขอให้คนนี้พอใจแล้วขอให้บอกว่าคนนี้เห็นเราในสายตายอมทุกอย่างเพื่อความรักเพื่ออะไรประมาณนี้คือคำว่า simp ใช่ simp ก็คือคนที่แบบยอมให้เขาเดิน walk all over like แค่ขอให้แบบให้เขาแบบโชว์ attention หน่อยโชว์อะไรก็ตามเนี่ยซึ่งคำนี้มันผมไม่รู้ว่าผมรู้สึกนะว่าหลังจากที่คำนี้มันเริ่ม popularize ขึ้นมาผมรู้สึกว่ามันมีซิมมากขึ้นบนโลกนี้หรือว่าซิมมันมีอยู่แล้วแค่เพราะว่ามันมีคำนี้มันก็เลยทำให้เราเห็นว่าอ๋อพฤติกรรมนี้คือสิ่งที่เรียกว่าซิมเหมือน introvert แหละผมไม่เชื่อว่า introvert มีมากขึ้นแต่ว่า introvert เขาไม่รู้จะเรียกตัวเองว่าอะไรก่อนที่จะมีคำว่า introvert ขึ้นมาให้คนรู้จักโดยทั่วไปคนถึงแบบaware ขึ้นมาว่านี่มันกูนี่นาก็คล้ายๆกันกับพฤติกรรมแบบนี้หรือคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้อาจจะมีอยู่มากมายแล้วเพียงแต่ว่าพอมันบวกเข้าไปในเรื่องของแบบ pop culture บางอย่างหรือว่าการที่เราแบบซิมกับไอดอลคนนั้นคนนี้หรืออะไรประมาณนี้มันพอมันมีคำที่ใช้อธิบายได้เคลียร์ขึ้นคนก็ใช้มากขึ้นแล้วมันก็เลยยิ่งทำให้คำนี้มันไปกันใหญ่ในวงกว้างผมว่า ซึ่งคำว่าซิมเอาจริงๆมันก็คือความที่เราแบบรักหรืออะไรมากกับสักคนหนึ่งมากๆเทิดทูนมากๆแต่ว่าเหมือนกับคนมันก็เอาไปพลิกความหมายจนแบบหลายคนแบบผู้ชายอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบชอบบอกdon't act simpy don't be a simp อะไรแบบนี้เพราะว่าเหมือนกับบอกว่าถ้าทำตัวแบบเป็นซิมเกินไปเดี๋ยวแบบแฟนจะไม่ชอบนะอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็แบบผมก็มาคิดเล่นกับเพื่อนว่าเรามาลองดูแบบ relationship พ่อแม่เราหลายคนพ่อแม่เราก็แบบเขาก็เป็นซิมกันปะวะแบบอารมณ์พ่อพันใจกล้าเหรอ yeah like การที่จะเป็นซิมนี่มันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีหรือแบบคนก็ไปตีความว่าซิมมัน negative มากหรือแบบอะไรแบบนี้คือในที่สุดแล้วคำนี้มันก็หมายถึงได้หลายอย่างมันแล้วแต่บริบทด้วยแล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะต้องการ argue ข้างไหนอยู่บางทีการบอกว่าซิมกับใครสักคนมันก็อาจจะดีในบริบทหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามึงซิมมากเกินไปเหมือน you're too whipped I mean like ยอมเขามากเกินไปมันก็จะสูญเสียเสน่ห์บางอย่างมันอาจจะ backfire ก็ได้นะเช่นเราต้องการซิมกับใครสักคนเพื่อเขาให้เขามองเราอย่างเงี้ยแต่บางทีการที่เราแบบยอมเขามากเกินไปกลับกลายจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าไอ้นี่มัน you're a sure thing like you'll be taken for granted right ใช่ like that's the interesting thing like ไอ้พวกคนแบบที่แบบ you know เขาก็อาจจะคิดว่าแบบถ้าเกิดว่าจ่ายให้ทุกอย่างให้ผู้หญิงเลยมันเป็นการซิมแต่มันหรือเปล่าอันนี้มันก็แล้วแต่คนนะก็แล้วแต่คนว่าแต่อย่างตอนนี้เรามีศัพท์เอาไว้ใช้แล้วนะว่าใครที่มีพฤติกรรมประมาณนี้ก็คือแบบซิมครับโอเคครับคำต่อไปอันนี้ lit yeah น่าจะเดาได้นะใช่ก็คือ
cool another word for cool ก็เหมือน fire ใช่ lit แต่ความรู้สึกเวลาพูด lit เนี่ยมันต่างจากพูด fire หรือว่า cool ยังไงสำหรับวินเอาจริงๆเลยผมว่าอยู่ที่น้ำเสียงสำคัญมากเนอะอย่างเช่นพูดว่า oh fire แบบ cool lit มันก็จะอยู่ที่น้ำเสียงใช่งั้นรู้สึกแล้วว่า fire กับ lit มันใกล้เคียงกันมากกว่า cool ก็จะ cool ซึ่ง make sense นะถ้าสมมติเกิดมองให้เป็นภาพอ่ะมันก็คือสว่างจุดไฟ lit ก็คือแบบสว่างขึ้นมาอย่างเงี้ย cool มันก็ cool ครับก็ litty คนก็พูด litty เยอะ oh that party was litty หลายๆครั้งเวลาได้ยินการยกตัวอย่างการใช้คำว่า lit เนี่ยผมจะได้ยินการยกตัวอย่างคู่กับปาร์ตี้เสมอเลยว่า the party last night was totally lit มีอะไรอีกที่วีใช้กับ lit ครับเหมือนที่ผมเคยพูดในสแลงวิดีโอตอนนานมากเลยว่า lit มันสามารถเป็น verb ได้ด้วย get lit จะได้ไหม get lit to get lit ก็คือ like to get drunk okay to get drunk or like to be on some drugs คนก็จะพูดว่า oh let's go get lit ก็คือแปลว่า let's go get under the influence to have fun อันนี้ไปอีกทางแล้วนะถ้าสมมติเกิดกลับมาแบบความหมายของแบบ lit ที่เท่ากับ cool เท่ากับ so much fun หรืออะไรอย่างนี้มีอย่างอื่นอีกไหมที่ lit ได้นอกจากปาร์ตี้ได้ครับคำจริง lit มันก็คือเหมือน fire เหมือน cool เลยคือทุกอย่างสามารถ lit ได้ lit ก็คือ good นั่นแหละแค่ like your new pair of sneakers yeah that's interesting would that be lit oh those cakes are lit yeah you could because it could be fire it could be cool but does it like lit yeah now that I think about it like I if I saw like someone in public with cool shoes I'd be like oh there was some fire those cakes are lit okay yeah you could do that okay so but you use the word kicks instead of like shoes kicks เตะนะเตะที่แปลว่าแบบรองเท้าไง so that's a slang for shoes too yeah slang for shoes like your kicks are lit see I don't see myself using that word like kick like to mean shoes I would stick with shoes or sneakers but kicks not so much but I like I said I have nothing against it just not in my vocabulary vibe to use and like oh that reminds me like for example like รองเท้าแตะ like sandals right but nowadays there's so many like designer รองเท้าแตะright so you wouldn't go up to someone and be like oh nice sandals so people say slides now slides yeah like oh I like your slides wow ซึ่งก็แปลว่า this is totally new for me right ไม่เคยได้ยินมาก่อนก็เหมือน kicks นะครับก็คือแบบ oh I like your sneakers กับ I like your kicks กับ I like your sandals กับ I like your slides เห็นไหมมันมีความแบบแต่ว่า slides ก็ต้องเป็น a form of sandals ก็คือรองเท้าแตะที่แบบ which would not include like flip flop kind of thing like flip flop flip flop could also be slides slides too อะไรก็ตามที่มันสวมใส่เข้าไปโดยที่ไม่มีหุ้มโซ่หุ้มข้อก็สามารถจะ slides ได้ใช่ครับโอเค bonus word แม้แต่สิ่งของมันก็ยังเป็นสแลงได้ทุกอย่าง kick slides อะไรที่มันแบบพูดแล้วมันฟังดูแบบโอ้ฟิตมากกว่า right ถามว่าคุณจะใช้คาว่า kicks หรือ slides แทนรองเท้าและรองเท้าแตะหรือไม่อยากรู้มากผมบอกคนนึงบอก it would take some getting used to a lot for me to starting using those words but maybe I'll use it in the future yeah like ลองจินตนาการสมมติจะถามคนอื่น oh what are your favorite pair of shoes ก็พูดว่า what are your favorite pairs of kicks อะไรแบบนี้ครับลองแทนคำว่า shoes ด้วย kicks แทนคำว่า sandals ด้วย slides แล้วลองพูดออกมาแล้วดูที่มันฟังดูใช่ฟังดูน่าธรรมชาติอย่างน้อยหนึ่งคุณรู้สึกยังไงเวลาคุณพูดออกมารู้สึกว่าthis is like roll out of my tongue like so beautifully you can keep using it แต่ว่าก็ดูหน้าเพื่อนด้วยว่าเพื่อนเข้าใจไหมหรือว่า or if you don't mind explaining the words to your friends of course you can keep using it yeah for sure that could be fun and educational at the same time yeah ให้ศัพท์เพื่อนด้วยอะไรเงี้ยครับผมเฮ้ยสนุกมากวันนี้ใครมีคำศัพท์แสลงที่นอกเหนือไปจากที่เราคุยกันในวันนี้มีเยอะมากครับสามารถจะคอมเมนต์ไว้ได้ แล้วก็เราจะอาจจะหยิบมาพูดคุยในเอพิโซดต่อไปก็ได้เลยครับก็ต่างจากไอ้สแลงอันตอนนู้นที่เราแบบให้เป็น100ประโยคเลยอันนี้ก็อาจจะหยิบแค่คำมาแล้วก็มาแบบ deep dive แต่ละอันนะก็พิมพ์มาได้เลยครับมีแสลงที่หมายถึงบอกว่า see you ไหม see you later โอ้เนี่ยผมเพิ่งคิดเลยแบบเดี๋ยวนี้ชอบพูด catch catch แบบ catch คำเดียวเลยcatch you later ก็แทนที่พูด catch you later catch catch you โอเคงั้นเราจบด้วยคำนี้นะครับ catch
และนี่คือคำนี้ดีพอดแคสต์ประจำวันนี้ครับ Thank you so much for listening You can also watch all the episodes on YouTube สัปดาห์หน้าอาบิ๊กกับหลานวีจะมีอะไรมาคุยกันอีกติดตามนะครับเสนอเรื่องที่คุณอยากให้เราคุยหรือตั้งคำถามมาให้เราช่วยหาคำตอบก็ได้นะครับ That would be so much fun Come join us ไม่ว่าคุณจะเป็น Gen X หรือ Gen Z แล้วก็ Gen Y นะครับ We need you here also I'll talk to y'all later Have a great week everyone See ya The Standard Podcast Eye-opening for your ears